Shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga, ngwipyaw kabu gara Merry Christmas rai u ga. Dai ning Christmas du wa ai ahkying aten hta, anhte a asak hkrun lam hta myit yu, sumru yu, shat lai lai ai lam n nga rai yang, dai ni na Christmas gaw na a matu n lawm nga ai. Rai timung, Yesu Hkristu shangai wa lam hpe myit yu, sumru yu, shat lai lai nna, Yesu a lam n chye ni hpe Yesu shangai wa lam tsun dan ai, hti dan ai, hkai dan ai, Yesu hkye la ai gaw, nanhte a matu re, nye a matu re, ngu nna atsawm akawm tsun dan ai wa rai yang, dai ning na Christmas gaw na a matu manu dan dik ai, na a matu nan rai sai law. Shi gaw shang sha alat shangai wa sai, nbat hte kayawp nhtawm, ushat wakang hta kaleng tawn da wu ai. Kaning rai nme law, manam jawp hta shanhte a matu nga shara n nga malu ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 2, daw kaji 7 rai nga ai. Ya ngai gaw ndai chyum laika hti yang ngai na myit hta grai hkam sha, myit pri pru wa, hkrai hkrap mayu wa, Yesu shangai sa wa ai ngu gaw, mungkan ntsa hta manu mana madang yam dik ai kaw shangai sa wa, hkawhkam wang hta n rai, Betlehem na dumsu ulawng na ushat wakang hta, ushat wakang ngu ai gaw manu mana lagyi ai yaw, dai shara kaw gaw ahpun n nga ai, kawa n nga ai dai majaw, nlung din tawk la nna, wo, dumsu ulawng kaw sa tawn da ya, lagyi dik ai mungkan ntsa kashung kashung dik ai, n shung ta wa shangai, sagu ram ni manu mana nyep san hte pya, hkum pai hte kapya rai nna, gari ashun nga ai shara hta shangai sa wa re. Madu Yesu Hkristu shangai sa wa ahkying aten hta, kadai udi langai mi nsa hpai jaw ai, kadai u kawng mi nsa hpai jaw ai, kadai wa baw kadai nsa hpai jaw ai, nu e, wa e, ya nanhte hte gaw pyaw she pyaw, pyaw she pyaw, ma shangai yang Bangkok kaw sa shangai, o, Singapore kaw sa shangai, wa mung mang shi kaw wa shangai tang, du dum na htaw, hkwi min Beijing hkan e wa shangai ai ni nga ai. Ya nanhte hpe e manu mana tsang na ni nga ai, kayu tsai na ni nga ai, madu wa ni ashim alum rai na, shangai sa wa, o, nanhte grai pyaw ai, ma shangai sana nga jang hkrit hkam ai tsi rung kaw wa ga shangai, yu yu male shangai ai ni nga ai. Udi hpa hku sa hpai jaw, u akawng lai u hkum hku sa hpai jaw ai ni nga ai, wa lagaw sa hpai jaw ai ni nga ai, pansoi sa hpai jaw ai ni nga ai, ma bu palawng lawng nga yang mu, nu e, wa e, sumpum sumpam, ra wa sa hpai jaw, ndai wa sa hpai jaw, maw daw hku lu, hka ma bu palawng naw lu na, hpang na ma shangai wa na matu du hkra, lawm mat sa, n-gun rawng wa baw nga yang mu, shamying pyi ma n-gun tsi sa hpai jaw, o ba tin nga chyu ni sa hpai jaw, pyawng hpum myit nga yang mu, nu e, wa e, htuk mali manga shi lu, dai ram ram na nanhte gaw pyaw hkra shangai la. Ya Yesu Hkristu gaw anhte a matu manu mana jam jau hkam na anhte matu shangai ya wa ai. Hkawhkam wang hta i, hkawhkam wang hta n re ai. Nanhte pyi nga hkyi n-gam hte ai, manam jagram re ulawng kaw shangai wa rai nga ai. Shabrang ni hpe nga hkyi sa hte shangun yang, pawt ai lu, pawt ai lu, nye hkum nyi ma mana ma sai, ma nyi pat ma sai, nga hkyi bat hkrai hkrai rai ma sai, nga na, bai laja kabai kau ta, grung e grang e nga, ma e, nga shat jaw ten du wa sai, dai majaw, ushat wakang na, ushat sa kashin kau su, san seng lam sa galaw kau su, nam hkaw hte langa ni hkai nu ni kanyau na jaw sha ra nga jang, nga warang pat manam e, n-gam sa kashin ai nga na, ga ra kra na shinggan de dat hprawng mat wa ni, gale hkawm mat wa ni, sumpum sumpam nga ai. Ya Yesu Hkristu gaw manu mana madang nyem ai, nga hkyi manam ai, ushat wakang nga warang bat manam ai gaw, anhte a matu shangai sa wa re ai. Yesu Hkristu a asak hkrun lam, shangai wa kaw na wudang ntsa kaw shalun kau ai ahkying aten, du hkra Yesu a asak hkrun lam gaw, o, matsan mayan lu, matsan mayan lu. Shi a asak hkrun lam gara kaw mi yu grai pyaw hkawm ai, mahkawn hkawn hkawm ai, ka hkawm ai lam ni, mu yu ai, nu e, wa e, dai ni ni gaw, pyaw ai lu, pyaw ai lu, ramma ni, gari seng pru nna, a hkawm, mana de mu, nang sha na nta shawng lai hku, nta shawng hku, yip tung 12 ram rai sai, atoi atoi yaw, atoi atoi atoi, na hkawm she hkawm nga ma ai, nung masha ni tinang hkawm ai mi n mu, la kasha ni tinang hkawm ai mi n mu, nta kaw na gaw gari seng pru hkawm na law, lamu sa sa hkawm na law nga na, kanu kawa ni gaw ahkang hpyi na pru mat wa, htaw gaw du sai nga sai kaw na gaw, gari seng hkawm gaw hkawm, hkawm ai ni langai lahkawng hkawm ai ni mu, Yesu Hkristu a hkye hkrang la wa lam hpe atsawm agawm, Karai Kasang hpe tsawra nna hkawm ai ni n rai, pyaw mayu na, a mayu nna, tingse chye dum ai ni gaw, tingse dum na mahkawn woi la mayu na, dum e dum hkawm, a grawng grawng grawk, a grawng grawng grawk nga, hkawn hkawn ngut sai nga jang gaw, bai pawt htaw gaw Yesu hpe shakawn hkawm taw nga, gyi n kai dan di me mahkawn ai gaw nga. Chyum laika hti wa, dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare a anhte a matu shangai wa sai, nga hti nga. Dai Chyum ga gaw shi a masin salum hta i rawng nga ai kun, ngu nna san yu na zawn nga, hkam sha wa ai. Ya, shara gaw Myitkyina gat de, Zetit Zenit de, jan du wa mahka de, sara sa nga ai, dai de, arai sa mari na matu sa wa yang, Myitkyina Sumpru wa bum lamma ji gaw, ramma ni, singke wu, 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 wu nga, singke maidang lamu de hte dap wa hkra hkra, gawt ai lu, yi, nga ni makau hku shapyen di nda rai lai mu wa, sara gaw n kam mayu ai. Christmas du wa wa ai, December du wa wa ai wa, shanhte a matu singke maidang hkan e ayawng sung nampan amyu myu shakap la nna, dai zawn di nda de gau hkawm ai shanhte matu i, ngai gaw n kam mayu ai. Yesu Hkristu gaw anhte matu shangai sa wa gade jam jau jam hkaw hkrum na, shangai wa hpe shanhte n chye ai. Christmas du jang gaw, shabrang kasha ni gaw, du ban hkyeng wa na, du ja wa na, num kasha ni mung he he hkawm na, la kasha ni mung ha ha hkawm na ha chye. Pyaw she pyaw lu, pyaw she pyaw. Hpung kaja kaja re mari lang labu gaw le lwa chyu i bu, labu le lwa chyu i bu e madang ndep dum wa hkrik loi mi, nau ja dum wa ap dik loi mi hpang hkrat wa ne jang gaw, tung lwa bai chyu i bu, tung lwa chyu i bu e nga yang gaw lagaw hkri tum kaw na, htaw, bum masen pawt du hkra ga ai rai nga. Tinang gaw tung lwa chyu i bu e mu n dum, lam hkawm yang gaw, tawp nat tsaw rai bai din, lam hkawm yang gaw manu mana bai larawn, magyi shan gaw ahprawn ngan re bai madun, lakang bai lum, la kasha ni hpe Christmas myit n-gun sharawt ya, nanhte gaw dai zawn e madun jang la kasha ni wup, wup, wup nga sai gaw. Yesu tsun ai gaw, shut ai wa hta mara shabyin ai wa gaw, mara grau kaba nga ai da. Oh, dai majaw nanhte labu hpun palawng bu sai nga jang mu yaw, atsam di na bu hpun mu, tung la labu bu dum sai nga jang gaw, lagaw lahkam naw hkum kaba mu, atsawm agawm e na, nanhte hkawm sa mu, nanhte tung la labu bu ai gaw, mara n rai nga, dai hpe mu shangun nna, shut shangun ai wa, nang grau mara kaba na rai nga. Dai majaw, Karai Kasang hpe kamsham yang atsawm agawm e na, anhte ni hkawm sa ra ai, ngu na chye na shangun mayu ai. Brang wa, brang wa, dai ning nang Christmas ga shaga kawp na hku di u yaw, sha nang hpe li jaw sai ngu yang, mai sa shara ka sa wa sai. Shara hti dan na yaw ngu yang, mai ai hti dan yu rit ngu yang, Christmas mu du, anum mu lu, e, matut na hkum hti sa, nang hpe Christmas ga shaga kawp shangun ai wa, n rai wa re nga, jang hkring kau sanu, hkra di kau. Ma Yesu gaw, Yesu gaw anhte hpe hkye hkrang la na matu, shangai sa wa, gade ram jam jau ai lam ni, Karai Kasang a ga gade ram madat ai lam ni ga shagawp na gaw hkra, Christmas gaw amyat htuk na hku hkrai ga shagawp da bang mat wa, ka, a maw di na rai. Yesu shangai sa wa ai lam hpe Herod hkawhkam na yang, shi grai hkrit gari ai. Ya ndai hkawhkam pru wa sai, hkawhkam kasha shangai wa sai nga jang, shi hpe hpyen na hkawhkam mi re kun nga na, shi manu mana hkrit gari ai, myit n pyaw ai. Dai majaw, lahkawng ning na la kasha ni yawng hkra hpe sat sharu kau shangun ai. Karai Kasang gaw Yawsep hpe yupmang shingran jaw nna ga shaga nna, shi a madu jan Mari hte ma Yesu hpe htaw Egutu mung de hprawng hkawm mat wa shangun ai. Hkawhkam Herod si sai ngu ai shiga hpe Karai Kasang gaw Yawsep hpe shana ya ai. Dai majaw shanhte ni mung angwi apyaw kabu gara hte bai nhtang wa ma ai. Yesu shangai wa na lam myihtoi ni, oh, law law hkaw tsun tawn da ai. Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni shaga madat ai majaw, Malahki laika hte Mahte laika hta Karai Kasang ga n shaga mat ai. Shaning 400 ning da yaw ga n shaga mat ai. Yesu hpe dat dat na matu shaning 700 ning hkyen lajang ai. Kaja wa Karai Kasang gaw shaning 700 ning daram hkyen lajang ngut ai hpang e, Yesu gaw BC 4 ning hta anhte shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu, dumsu ulawng na ushat wakang hta shangai sa wa sai rai nga ai. Yesu Hkristu shangai sa wa ai kaw na wudang ntsa shalun ai hkying ten, du hkra pyaw lam n nga ai, jam jau jam hkaw hkrum ai lam hpe mu ai. Yesu Hkristu kaba wa ai ahkying aten hta, kawa Yawsep gaw jau jau si mat na masa nga ai. Dai majaw, Chyum laika hta Yesu gaw asak 12 ning kaw na 70 ning lapran hta shi a asak hkrun lam hpe n mu lu ai. Dai ahkying aten hta Yesu gaw hpa baw bungli galaw a ta? Kawa Yawsep gaw jau jau si mat sai majaw, shi a kanau la kasha marai mali hte num kasha lahkawng kanu hpe bau nna nga ai re ai. Hpa baw magam bungli hte bau a ta? Kawa Yawsep kaw na sharin la ai laksama ta magam bungli hte shi magam bungli galaw na kun dinghku hpe bau ai, ngu hpe chye lu ai. Asak 30 ning du wa shaloi, Yesu gaw hkalup sara Yawhan a lata hta hkalup hkam la nna, amu magam bungli galaw hpang wa sai. Ya Yesu Hkristu amu magam bungli galaw hpang wa gaw, Gade a matu rai, nang ngai yawng a matu rai nga ai law. Yesu Hkristu bungli galaw hpang wa ahkying aten hta, manu mana mayak mahkak amyu myu hkrum sha re ai. Yesu gaw mungkan ga de shangai sa wa ai ngu gaw, shi a matu n rai nga, hkawhkam hkawseng galaw sha na matu n rai nga, shinggyim masha ni hpe dip lu dip sha na matu n rai nga, anhte a matu daw jau na matu mungkan ga de shangai sa wa ai gaw, anhte a matu nan re ngu hpe chye na shangun mayu ai. Yesu Hkristu a hpang hkan nang yu mayu ai masha manu mana law ai sumpum sumpam nga ai. Dai majaw, register sa galaw ai ni sumpum sumpam rai nga ma, amying jahpan sa bang ai ni sumpum sumpam rai nga ai. Yesu gaw ning nga tsun a ta nga yang, jahkyawn ni nhkun lu ma ai, ntsa malen u ni mu u yup lu ma ai. Dai Masha Kasha wa chyawm gaw, baw tawn na shara byin n lu ai. Jahkyawn ni mu yup na nhkun lu ma ai. U ni mu yup na utsip lu ma ai. Rai tim, Yesu Hkristu gaw shi a baw jahkrat na, baw tawn na shara byin n lu ai, ngu na nhtang tsun ai. Yesu Hkristu a hpang hkan nang mayu ai ni gaw sumpum sumpam rai nga ai. Adu gadu galaw sha mayu na, Yesu Hkristu lamik kumla pya jang, hkan yu na, lamik kumla madun jang, hkum bai kapya na, mau mahka hkawm na, dai a matu hkan nang hkawm ai rai nga ai. Anga tawng lahkawng hte amuk tawng manga shaman dang masha 5000 mun lam sha kau ai. Dan zawn na, hkan sha nang na, hkan nang hkawm ai ni sumpum sumpam rai nga ai. Yesu a hpang hkan nang ai sape ni mung, hpa baw na hkan nang ai shadu ma ta, adu byin mayu na, lareng lu mayu na, hkan nang hkawm ai ni rai nga ai. Dai majaw, Yesu a sape ni gaw adu kashun hkat, lareng kashun hkat na, galaw hkat bang mat wa. Yesu gaw jarung kaw hka bang tawn da na, "Gai, nanhte wa yu marit, dai ni ngai nanhte hpe lagaw kashin ya na nngai," nga na Yesu tsun. Petru gaw, "Ha, Madu e, nang langai mi ting wa me, nye lagaw gaw hkum kashin ya law. Nang hpe she ngai kashin ya na rai nga yang me, ngai gaw n kashin na nngai law nga, ngai lagaw kashin ya n hkam ai wa gaw, ngai hte n seng ai," nga jang, Yesu dai hku nga yang, lagaw hta n re, hkumhkrang ting hka jang shin kau ya rit le. Bai. Yesu gaw shi a sape ni hpe dai hku zawn re na shagrit shanyem na tsawra myit madun ai. Ndai tsawra myit madun ai gaw galoi chye ta, taw wudang ntsa hta si hkam ai hpang e she sape ni grau nna chye na wa ai, ngu hpe chye na lu ai. Dai Masha Kasha wa pyi shangun ma hpe yam sha na nga na du sa nngai. Shangun ma amu hpe galaw daw ya na hte, masha law law a matu mara shi a asak hpe gawng malai jahpu manu shatai ya na nga nna du sa ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe shangun sha na matu n re ta, daw jau na matu du sa wa ai. Dai ni Yesu Hkristu du sa wa ai lam gaw na a matu nye a matu laksan re ai, ngu hpe chye na shangun mayu ai. Yesu Hkristu gaw anhte a matu si hkam ai lam gaw apyaw sha si hkam ai n re ai. Gade she jam jau ai yaw, Yesu a hpang hkan ai masha ngu mun kahtap sen lam, manu mana, Yesu Hkristu a hpang hkan nang ai ni, Yesu hpe wudang ntsa shalun kau na shaloi, shi hpe ap kau na shaloi, Yesu hpe rim ai shaloi, shi a hpang hkan ai masha wunawng wuwa mun lam sen lam nga ma sai, mahkra hprawng mat wa sai. Petru mu, Yesu Hkristu gaw si hkam wa na lam tsun ai shaloi, "Madu e, shari shadang n nga ai, madang n nga ga, sap kawp hkum shaga, nang si na re ai, si hkam na, jin jin rai nga ai. Madu, nhtu lahkawng lu tawn da sai, kahtam ayai dat ra sa na kun nga, ga htum n htum nga hte hkinjawng agyi wa mayam wa na hpe prat hprap di kau dat ya." Dai ni pyi Yesu Hkristu hpe rim na matu sa wa nga ngu yang, Petru gaw manghkang bai galaw tam dat htaw, hkinjawng agyi wa na hprep di kau ya, ga htum n htum nga hte, Yesu Hkristu gaw atsawm sha na bai masawp shakap ya, Yesu hpe rim ai ahkying aten hta, Yaku lawm ai. Yaku hpe rim shalawm ai da yaw, Yaku hpe rim ai shaloi Yaku mung shi a shanggan palawng kayin hkrai kayin raw kau da, lang lang hte hprawng mat wa, ahkau, dai ni gaw lang lang i, dai ni gaw lang lang hte rai sai, nga baw hte hprawng mat wa. Langai mi mung n nga, sape ni yawng hkra hprawng ma sai, shani shana Yesu a hpang hkan nang ai ni, Yesu a makau hta nga ai ni, langai mi mu sai yawng hprawng sai, Yesu Hkristu hpe rim ai shaloi, Yesu Hkristu hpe rim mat wa ai, shi hpe magra abye ai, kyu htawng ai, adup ai, mayan mahtau bun ai, Yesu Hkristu dai zawn rai hkam sha ya ai. Dai gaw gade a matu rai? Anhte matu dai zawn hkam sha na matu shangai wa wa n rai ni? Re ai, dai hpe anhte chye na ra yaw. Anhte hpe manu mana zingri zingrat hkrum nna, mungkan hta kadai pyi dai ram zingri zingrat n hkrum ga hku, Yesu Hkristu anhte matu hkrum ya ai. Yesu Hkristu hpe zingri zingrat ai, shi hpe abye htawng htwi ai, manu mana hkam sha ai yaw, shi hpe ju pakup dat ya, asik chyu, baw rawt graw dat ya hte, ju ni shi a baw sai shan de shang mat wa, sai pyang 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 ai pru wa, asik tet na baw ni ma bum ma, lapai lahkra hpri mai na dawk jun ai, lagaw kaw dawk ai, shi hpe wudang gang shalun ai chyu hte sumri hte gang shalun ai shaloi, nhkun de latsit rai za rai shang wa shaloi, shi a lata kaw hpri mai na dawk da, lagaw kaw hpri mai na dawk da ni, ji a mya sham wa na zawn nga, grai hkam sha Madu, mish ya hte tup an hkawm bu ai wa, Galile hku hku, shara shagup lamik kumla madun hkawm bu ai wa, ya wudang ntsa kaw shu la de noi tawn da sai. Jawm jahpoi, jawm jahpyak, yu wa yu rit le, anhte hpe limik kumla bai madun dan yu rit le, nga na jawm tsun. Madu Yesu Hkristu gaw dai zawn re na anhte matu hkye hkrang la na matu shangai sa wa re ai. Yesu Hkristu shangai sa wa ai lam gaw, nang ngai a matu laksan re ai. Nang hpe hkye hkrang la na matu re ngu hpe nang hkap la kamsham dat u. Ba ai rai yang, nang jam jau nga ai rai yang, nang lama ma yubak a mayam tai nga ai rai yang, dai kaw na lawt mayu jang, Karai Kasang kaw akyu hpyi u. Nang Yesu Hkristu hpe hkap la mayu ai rai yang, ya jang akyu hkan hpyi u. Yesu e, nang hpe ngai kamsham nngai. Nye a matu ushat wakang hta shangai sa wa ya ai majaw, chyeju dum nngai. Nye a matu shagu hkungga tai nna, wudang ntsa hta si hkam ya ai majaw, ngai chyeju dum nngai. Nye a asak hkrun lam hpe Karai Kasang nang up hkang rit. Nye a asak hkrun lam hpe Karai Kasang nang tsaw awng sharawng awng hku chye lang rit. Yesu Hkristu a mying ningsang hte nye a asak hkrun lam mahkra akyu hpyi ap nngai law. Amen. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw Hosanna 11045 re ai. Dai hpe sagalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11045 re ai. Kalang bai pawng ya na nngai. HOSANNA 11045 re ai. Grai chyeju kaba sai. God bless you all.